Box out, Brad. Box out, box out. Dito, takot lang tayo muna. Sila. Set. Toy, kunin mo na yun. 16 seconds to shoot. 16. Nice. Kuha. Babaw. Nice D. 10 seconds to shoot. Nice D. 5 seconds to shoot. Kunin mo na yung point, guys. Langanin, Brad. Langanin tayo doon, Brad. Bigay, Nick. Bigay mo. Pass. Nick. Same ball. 15 seconds to shoot. 15. Tira. Nice boy. Nice one. O, depensa. Ibabaw, Brad. Ibabaw. Kabila. Kabila. Huli. Ayun na. Isa, kuha lang. Kunin mo na, Toy. Kunin mo na. Nice one. Ayun na. Baba. Ibabaw, kuha. Kabila. Sabi sa kapag may ice cream, sabi. May likod ka. Tanga, yan. Kunin mo. Yan. 10 to shoot. Wala. Ayun na, Nick. Ito. Wigwag. Taas lang. Yan, taas lang. Nice D. Kapos. Ganun, no? Nice D. Kuha lang. Nice foul. Nice ride. Nice one. Konting aras. Gitna mo. Tira, nice one. Sila. Ayun na. Nice D. Oy. Ayun na. Nice one. Maganda depensa, Brad. Dati walay ka. Mamaya. Maganda depensa. Kaya gitna mo, kuya. Kabila, ta. Kaya Nick, taas mo lang. Okay, tira. Kapos, boy, kapos. Ginik. Nice one. Wow, bigay.
Foul, nice foul. Second personal foul na yan. Third team foul. Nice pass! Nice one! Baba! Isa pa depensa, Brad. Baka mayapakan. Delikado. Arnay! Kaso lang kamay niyo, hindi mo na ano. Dalawa sa akin. Diretso! Naku! Diretso na tawag, diretso! Lang yan, nagkasabitan lang yan. Second team foul. Ano yan, pre? Okay. Sip. Depensa, ayun na. Alin! Meron kayo alin! Huli! Wala. Sila, Brad. Sige lang, Nick. Sige lang. Kunin ako, bola! Stop. Substitution, pre. Stop. Pasok na sa sub. Ay, save back! Save lang position! Sundan nyo! Napasok! Kanan lang yan, pre! Lubog ka! Hindi na tripon siyan! Angat lang, pre! Angat lang! Sunod lang, Prince! Nice one! Sino yung ball? 3 points mo. Kuha, pre! Kuha! Tinginan! Huwag ka! Pasang ka lang! Bigay! Kuha! Sige lang. Nice one! Ilalim, pre! Sige, dala kayo. Nice one. Baba na! Baba na, pre! Lasal, baba! Sige lang, Brad. Kuha na, Wel! Riga! Shot! Tira, pre! Baba, pre! Baba, maliit! Baba! Time out. Time out. San Miguel. Nice one! Baba lang! 50 seconds! Baba na kuya! Baba lang! Ball, number 7. Block. Pag sablay, baba na lang tayo, baba! Warning for penalty. Trupa. Oh, warning tayo wala nang foul! 25 seconds. Lapit! Oh, late. Kaya lang! 15 seconds. Si, Brad! Tira! Baba lang! Foul ball! Ano oras? Content.
Basic. Box out! Sab. Dahil bobo. Sab! Wala kayo, diretso mamaya. Baba! Screen, oh. Ikaw mag-ano? Ikaw pwedeng mag-ano? Pagpabaya. Sel, ako muna tayo, Sel. Kaya anong defense? Down. Hoy! Mga tao. Wala kayong mga tao kanina. Kabilang side. Kabilang side. 10 seconds to shoot. Good. 10 to shoot. Nice one. Ano tayo? Pre. 14-17. Mag-score din kayo ng sarili nyo. Huli. Diretso, right. Nice one. Nice na. Sapa, stop. 16-17. Pass ka, Mike. Wala. Pre, kahit isa man lang, sabayan nyo. Isa man lang. Yung pag-ulis nyo. Third team foul. Diyan. Pako na ko sunod. All 17. Nice one. All 17. Warning for penalty na, warning. Tigdalawa sila ng ampil. Change flavor na naman. Strawberry. Yan na. Nice one. O, di tayo, di. Babaw. Labas nyo, ilalim. Labas nyo. SD. 5 minutes. Labas nyo, ilalim. 19-17. Pula. Tira, Roy. Nice one. Okay.
Time out kami, time out. Jay. Wala tayo sa balik ng ganit. Baba G! Pasok, tulong, pasok. Nice one. Uy, tagilan. Nasanay ako. Alvin, saparta sa ilalim, papaste. Tira mo na. Libre ka. 10 to shoot. Screen. 5 to shoot. Penalty me. Dalawa, Tabla, mangingitot. Yan, kuha isa. Check, nilagay ilalim. Ay, kung nasambot. Sige, ganun. Si manager pala nandun eh. Wala na yung makita. Wala. Nice one! Down tayo, down! Down na, pre! Maganda, yan na, ilalim! Check, ilalim, check! Salim! Nasunod eh. Nasunod sa ano. Nan, yung gitna mo na. Tingnan mo yung gitna mo. Yung cutter, ayan na. Down na! Pre! Uy! Masigit dito matawagan eh. Ano niya? Ayan na, salubong na, salubong. 26, 25. Hinga, Mardeo. Kailangan sa depensa. Ayan na. 50 seconds. Nice one! Down na, Mardeo. Down. Ilalim ba, Dan? 40. Hindi pa ata ang puta nila. Dalawang tagiliran. Nakakadami na si Bagaji. Kayo, tingin sa cutter. Shot lang kuya. Tagal pa. Nice stand. 10 to shoot. Down tayo, down. Hey! Atake, Joel, atake. Bato. Tagal naman. Nice, Dan. Nice one. Kuha, pre. Okay, baba.
Yan, kunin mo na. Tira, Nick. Tira. Nice one. Libre naman eh. Kuha. Ulay na. Una, pre. Nice one. Sila. Hawak lang. Okay, Nick, bigay. 10 to shoot! Nice one. 5! Hindi mayo ko. Sige lang, inga, pre, inga. Atake! Naglalakad sila! Sabang ulit, Ay! Puta na! Sab. Ayan, saglit lang. Sabi sab tayo, sab. Second team foul, true pa. Sige lang. Sama pagka, Ayan, sige. Pasok. Mamaya, saglit. Mamaya, pre, mamaya. Pagka nakashoot itong ano. Technical, kume. Ayun, sab. Lalayo ka pa eh. Kadali ba yun? Pasok, Kevin. Take back. 10 to shoot! 5 to shoot! Sir, nagka-counting yun, technical yun, di ba? Nice one! Kanina pa yun, Brad. Sir, nagka-counting. Referee yun, pre. Grabe ko rin. Sabi nun. Tira, boy! Nice one! Bigay mo! Okay, baya! Uy! Oy! Kailangan natin ubusin yung mga last. Nagpapahinga sila ngayon. Makakaupo pa. Kung lagyan natin siya ngayon, konti si Marle, si Rona, para sa Marle. Kunin mo si ano, si Rona. Si Marle, hindi ako pwede si Marle. Marleo, pasok mo na. Kailangan ka. Pumunta tigil naman na yan. Diretso! Nice one! Okay, baba! Bigay! Huwag kayo mag-dribble! Ay, binakas dito. Tulong! Pre, pasuyo. Box out! Pasuyo. Kailangan bumaba ka. Rep! Sab. Box out! Box out! Walang tao isa angat! Angat kayo ba? Taas lang! Ano yan? Sige, baba! Diyan! Huwag ka na bakit ikaw na tumulak sa kalaban? Second team foul. Pares na! Ay, Troy! Huwag kayong matakot sa foul nyo, oy! 34, 32. Pwede pumalo. Ayun foul na kalaban? Ay, yung foul mo. Nice one! Salamang ang tropa, ang brothers.
Layo nga, Tot! Hey, ito! Luwag, pre! Rico, lubog! Hindi natin yan! Third. Dikita mo na katawan! 10 to shoot! Reverse! Kailan natin? Uy, siya ang picture! Kapek! Time out. Tutuloy. Hindi natin na triple siyempre, yan lang! Isa lang! Uy, putang ina mo! Baba! Nice shot! Harang! Good! Sige! Kabila! Lapit! Nice one! James, play ball. Ilalim! Lubog layan! Baka lang! Huli! Sa'yo lang! Easy lang! Kabila! Wag! Baka mag-tribal! Good! Line ball. Yeah, nice hustle! Leo, nice! 14 to shoot, 14. Uli! Kabila! Stop! Pangin ang penalty na siya. 13 foul. 13 pa. Parehas. 14 to shoot, 14. Lapit! Receive, Roy! Huwag! Guard, point guard! Kulang! Sub! Substitution. Sub lang. Well, Ano ma? babalik ka. Inong pa ma? Ilalim! Ilalim isa! Ilalim! Nice! Nice one! Thank you, brother! Thank you! Oh, run. 4 quarter lang stop time. Full possession! Last shot! Uli! 3, 2, 1. Counted. Kiraan mo, pre! Ano tayo? Down! Pahinga sa baba! Nice, Master! Sige, tatlong guard. Ano? Tatawag na ng ambulansya. 10 to shoot! Swerte naman talaga, oh. Aba. Swerte sa bola. 10 to shoot!
Kunin mo na. 8 minutes. 45 seconds. Dead ball, dead ball. Nice one, down tayo, down. Down tayo, pahinga natin dito. Wala muna tao. Pre, resolve sub, pre, ah. Bola! 10 to shoot! Malalim. Swerte nila sa ano? Puro sila offensive rebound. Pre, pasuyo ko. Open ako, pre, kaya? Amen. Amen. Ball pa tayo dyan, ball pa tayo dyan. Green. Ate natin, green. Blue, puti. White, puti. Blue. Walang blue. Blue. Oy, green daw, di ba? Hindi, wala. White. Sa inyo kaya, fourth quarter na eh. Hindi, kanila first quarter, pre. Kaya nga, fourth quarter na. Wala tayong ano, Wala naglang tayong jambol. 6 minutes. 10 to shoot! Tira! Prince, rebound. Ano ka? Makukuha. Uy, hawi! Makukuha nga yata ni Bagay. Huli ka din! 48, 43. Atin! Pre, Ginagawa mo, Jill eh. Bagaji ang ano eh. Bagaji, pre. Bagaji. Kailan si Bagaji? Dami. 8. Pahindik! Oy, pasa, Dik! Four minutes, 22 seconds. 22, 43. Sab ako, sab. Sige. Sab na. Pre, sub, pre, ah. Sub. Sab na ulit. Foul. 4 minutes na lang, Brad. Sinong call daw?
Second team foul. Apat na sample. Yung poste nila, yung poste. Warning na sample ha, warning na sample. Rebound! Sabako. Hindi, kaya mo na. Sige na. Counted yan. Okay. Ayaw talaga pumati. Roy, magsugay ng tres. Red! Red! Sub! Right? Dalawa ba? Sakto niya yan. Tatlo. Sakto niya yan. Tatlo. Sample, tatlo din, sample. Si Kachoy, 4. Kacho. Puro technical. Wala sundot. Dito. 10 to shoot. Nice tag! Okay, baba! Okay, depensa na tayo, depensa! Uli! Si Roy, kuha kay Roy. 10 to shoot. 5 to shoot. Down tayo, down. Wala! Sino, baba na! Depensa tayo, baba, depensa! Set. Sab pa na puti. Sab. Wala! Tira pre. Luwag eh oh. Wala! Okay, baba! Sabay bumurahin. Screen para makatira. 10 to shoot. 7 to shoot. Balik. Tira. 5 to shoot. Yun. Ayaw talaga. Re-resolve sa bag, ring. Kahit si Red eh. Nice, man! Shooter si Red. Joel, labas! Sige lang, kapitan! Open, sige! Atake na! Apat din. Sapa, Roy. Sab. Hindi ako makatakbo kaya nung magpalabas ako eh. Sorry. Ang tamo, depensa. 1 minute and 14. Shot clock. 10 to shoot. Kanan lang yan pre ha. 5 to shoot. 1 minute. Nice, man! Sige. Atake! Pre, pito na ba ako? Counted? Wala. Nice one! 30 seconds! Ako muna.
Lima lamang natin. First team foul pa lang. Nice stand! Nice stand! Nice stand! 37 seconds na lang ha. Wala silang tigas ha. Sana all may extra runs. Nice stand! Labas! Labas! Hati na yan, hati na yan. Kanila, kanina. Green ball, green ball, green. Depensa na, depensa tayo, depensa. Quick shot. Depensa, depensa! Selvin pa kayo sa pagtali. Depensa, 37 seconds! Atake! Atake na! Atake! Bagaji. Wala, foul! Foul! Ate, bilas! Puro bola! MVP ka na sana. Kasi nag-error pa eh. Wala na. 22 seconds! Depensa tayo, depensa! Bilis! 20! Foul! Ilang team foul? Second pa lang ha. Wala pa. Two games man. Two games. Abot kayo sa steal! 3 to games. Wala pa! Isa pa. Dalawa pa yun. 2 games pa. 2 games. Tabi? 2 gigs? O ano? Kaya na. Grabe na, boss! Sapay! 3 point, 23 seconds. Ay, dapat. Isa pa. Huwag niyo pahawakin ang bola sa ano! Huwag niyo pahawakin! Tao! Huwag niyo pahawakin ang bola! Penalty. Penalty na. 46 seconds. Palabas yun. Ay. Number 15 ang foul na. Isa lang. 15. Pre, labas ka muna. Graduate na 15. Graduate, Bislino. Time out. Meron. Graduate ka na. Time out. Time out kami pag nakawala yung Ay, nakawala. Sino nakawala, pre? Supply! Wag 22. Ayun ba? 2.7 lang pala. Anong wala? Shoot mo para maka-time out. Hindi, wala. kung pinawalan yung 2 seconds, wala nang oras. Ay, sumit pa raw eh. Gagawin ko. Shooter eh! Yung gagawin! Bagaji pa ka. Ay, oo, dami ko rin. Dahil si Bagaji. Tacho, 4 ka lang ha. Apat na ba? Ubat na. Ha? Meron. Di maano. Tatlo agad, tatlo. 2.46 seconds. Oh, 2.46. Kaya. Kamay! Ano mo, pre?